Ndo ḓa kulumelisa vhathu ndo imela maZimbabwe oṱhe. Mara ri khou livhuwa na kuri ndi muZimbabwe a sa nuki. Vha thoma ku ṱangana na muZimbabwe a sa nuki. Madekwa a thongo eḓela ndi ngei seli Zimbabwe ndi tshi humbula kuri ha ṋamusi ndi khou ḓa tshiawelo. Zwino ri khou zwi livhuwa ndo zwi vhona kuri vhathu vha fhano South Africa a vha na mbilu dzavhuḓi. Ndo ri ndi tshi dzhena thekhisini ya fhano South Africa ha vhathu vhoṱhe nda ri ndi tshi lumelisa vhathu vhathu vhoṱhe vha bvisa dzi corrugate vha ndifha. Ndi tshi kha ḓi ri ndi a ṱanganedza corrugate dzilani ha thekhisi yoṱhe ya bvisa dzi roll on. Nṋe nda ndi tshi ḓivhudza kuri ha ngei seli zwi amba kuri ndi hone hu na vhathu.